Lipun channel bu mityeng tabiriba khwai tarabu channel asigi maikeidagi taramna okseri iramdamgi oiba phungawari loinana tonghan furup kanglupki wari masa kayama channel asina miyamda lepa leitana khudol tamzari loinana channel asibu hena mapung phana bagidamakta adom-adomgi thaujal nizari Matam kuina amuk nokpa phangaktraba Khambaton mahaugsagi fajaraba asangba upan wapang unawana atiya numit laichil kaya ubada momon nokche milu ani dagi nungaibagi pirang ama ani sintharaki sor phuina holi mamit mana tathak i kuina sarak thalaktabagi aram khorangba surung manungda nangkhiba awaba punamak mapangi sangsar asi ubada loina makauthoi maikai ona fajaraba wanglaba chingdol kaya upal wapal amadi atiyada pairiba laichilda mamit kuptaba makai yengduna lay asum yenglambadagi mayum ningsinglai mapubok amadi mamanabasing mamitto urai mahakna khali ai asum makhal phakjinduna leiba kanade Ipubok mathwai waramlani ai yamna thuna yum yodaba yade asumna khanduna Khambatona makhutta pairiba chauraba manimuktadu phireida yepsilli mafi marol sing adu phrang launa kanthokpada manimukta macha kayamarum taraki mahakna litliba phurit adugi phurit khaw adu humduna yengba matamda manimukta machana pik thanna yaurammi Manimukta mayam adu ngabonggi machinda punsilaga Khambaton surungi manung adu amuk yengsilamba tawdana chingdol adu dagi kumtharakle khongkap chama chanirom kumtharaklaga mahak amuk leptuna yengkhatle chingdol adu pumnamaktagi wangi kanagumba amatana madu surung lei haibasi khangba ngamloi Khambatona chingdol adu kanamatana karam khiroi haina khalli awang chingdol adudagi kumtharaklaga Khambaton khara nemba chingchang amagi matonda chatli matam kuina karimata charak thalaktabana Khambaton turoi ngamloi chalakle ngaihak pothagi khanduna mahak khara kokpa mafam ama yengduna phamthare akoibada asum yengba matamda inak nakpada hairit pambi ama ure pambi adu makhongdagi maton phawba hairitna tekthaba bangkhai pali Khambaton phuk haugatli hairit pambi tamna chensilli tap hektuna hairit sing adu mabuk thanna chasilli Khambaton aramba kokle adubu khaurangbadi koktri ising khajiktang thakpa phanglabadi mahak siba makti siraroi khalli adugi sumathakta surung manung makti nattabanina singi lokchapta chingchepta soidana ising leiramgani haina khalli Khambaton khaurangbagi thoina mathwai wade adubu isingdi kadai wanglaba chingdol adu ising amata su thengnade Khambaton chingdol dagi chingkhongromda kumtharakle suklaba lokchap kaya changduna ising thiba haurakle suklaba loknung songlaba narak kaya changduna ising thiba hauraki adubu ising thiba phangdre Khambaton ware charam kangle ising thakpa phangdrabadi mahak mayum yauba ngamdana soidana siragani khalli mahakna ngaihak phamduna pothai amuk phuk haugatuna chatli asumna yengkhibada khara laptakna laphu pambi khara hauba ure Khambaton phuk haugatuna khonglei thuna laphu hauriba maikairomda chenchille manak yaubada laphuna chingmai aduma krik thanna haurammi adubu makhutta khulai amatasu yaude karamna laphu yangani Khambatona laphu macha makhuna thudekba laknai madudagi thorakpa mahi adu thaksilli khaurangba khara makhaidi phai haibabu chanana pungkok kokpadi ngamde maduna su kanadre khanduna Khambatona ising thiba amuk haurakle ising thiba phangdrabada Khambaton laimaida phamduna ngaihak pothai Maikai mari sin thongna koini laiduna yengi nungsasu phana sai atiyasu pungseng sengi nongchup lomdagi liri silakpa nungsitna
masa adu khara tekhatli ngaihak asum potharambadagi nungsitka iroidena trong trong lauba ising senbagi makhol ama taraki khambatona phuk hogatuna ising makhol taba maikairom adomda chatpa haurai nungsit lepkhrabada ising makhol adu amuk takhidre adubu khambaton nongchup pangna leptana adumak changsilli nungsina amuk humlakpada ising makholdu amuk tarakle handak mukti hanadigi hena makhol hauna tarakle khambatona asum changsili matik ising makhol adu hena nakna tarakle mahakna una wana kayasing adu haidoktuna changsin khibada khongkap chamagi manungda chingdagi trong launa chentharakpa ising khong ama ure khonglei thuna khambaton ising khong adu tamna chensilli adubu chawraba sa amasu mamang maktada ising khong aduda non thaduna ising chop launa thakli sa adugi maong matau adu ubada khambaton magi mapubokna livi khiba wari kayadagi sagatuna sa adu kaini haiba khangle tasengna mak khambaton kai amukta u khidri mahakna khalle ipubokna di kaina mi chai haike adubu kaina chaduna sibasu siba ising thakba phangdana sibasu siba chap mane asumna khanduna khambatona yamna thuna changsinduna kai adugi manakta kunthaduna ising khujok thakba haurakle migi sahum phangba aduda kai adu mamai onsinduna khambatona yenglai madudagi di mamai onthokduna chumna narakta changsinkhre khambaton thoina kirubadi laite mahakna khali o kai haibasidi mi chadina surung manungdagi hauna ising thakpa phanglaktaba khambaton mabuk pena ising thakle ising phangdabadagi kuina suraktraba mafi marol sing adu ising aduda lupthok chamthokle masa pumba adu ising duda iru sengna luja thokle khambaton aram khorangba kokkhre masa itek tekhatkre siragadra haina khalamba wakhal thadokle mayum yongningbagi anauba asaga loinana khambaton amuk chatpa haurakle adubu yengki maikai khudingda chingsang ngakta pareng laikhi maminna uba phangba mapham phawba chinggi asangbaga atiyagi sangbanabagana amatta oina punsinki khambaton kadomda chatlaga mayum yogadagi haiba khangde adubu mahak leptuna laithopagi mahutta khong thangba haukhre ahing nungthel khaktana tumba hippa khangdana khambaton chatle thengnaba uhai wahi chai thengnaba ising thai mahak aram khorangba poktre aram khorangba gisu thoina wakhal wadre chingsang aduda mahak lamlakpa matamda chaba phangdaba laite chaba yaba uhai wahi kaya ama chingsang adugi mapham sinba thongna hauri aram khorangba koklabasu khambaton matam kuina tumlaktabagi masa adu chokthare surungdagi hauna yamna kuina tumlaktrabani chingsangdasu numit marini mangani tumlaktana chalakpana mahak yamna ware tumningbana mamisu pangba ngamsilaktre mafam chaba ama yengduna ngaihaktang tingthoktuna hipthagi khalle chinggi chingchepta asum chatlambadagi chingdolomda khara haigatlaga leitem haiphet manaba uwasu panghouda hauba napi nasu isang sangna hauba phajaba mafam ama thengnare khambaton mata chaba mafam yengduna ngaihak hipthai asumna hiplambadagi tumthakhre matam kuina tumlaktrabada khambaton pomba makhai tumthakhre mahak hojik kananasu hogdokpada tararoi khambaton phana kuina tumlure mikap thorakpada mahaki akoibada leiramliba miyam adu ubada mahak koina yenglai miyam adugi makhutta thang ten amadi lirung ten pai mafi kautakna setli phuri litte phi inde makhoi mayamdu ubada khambaton phuk hogatli matam kuina miyoiba masak uraktraba khambaton taibang migi masak ubada nungaiba poi adubu makhoi adu chumnagi miyoibaga maong manade chumnagi miyoiga maong manadaba aduda khambaton karigumba khudong thiba khara mayok nagadra haina khalli khambaton awa ana taruraba
mayum hanpham khangdana lambi lamuknaraba misak amani haina wa ngangduna amadi makhut masana ingit tawduna masak ta'i adubu makhoi kana amattana Khambatongi lon amadi ingit adu khangdabagum tawi makhoi masen amaga yengnai Khambaton kayarak hanna ingit tawduna mahaki awabadu khangbinaba haiduna hotnai adubu makhoi adu ikhang khangdabagumna tawi makhoinasu Khambatonda wa kaya hairaki wahang kaya amasu hangdai adubu makhoigi lon adu Khambaton amata khangde Khambatona hanjinna mana awaba taruba kaya sing adugi wari khangnabani haiduna amadi mayum hanpham khangdaba kaya sing adugi matangda makhut masa ingit tawduna kanna hotnai makhoi mayam adu amaga yengnai aduga wakhal taraba amagum mangak nomi makhoina mangonda chatsi makhoigi matung ilau haina ingit tawrai makhoiga chatminaraga mayum yoba ngamgani haibagi asada mahak harauna makhoigi matung illi mahak makhoi mayamduga asum chatminabada mayamdu amana ngangbada amana tadaba makhai wa pangangda ngangnai chingthak adu pumnin nilli makhoi phana sangna chatle chingdol amada kakhatli amuk kumthai chingchepta amuk chatli chingkhongda amuk chatli phana kuina amadi phana sangna chatlaba matungda chingdol amada yum khara taba urai Khambaton yamna haraujai madu makhoi mayam adugi mayum soidana oiramgani haye khalli haigumdana makhoi chingdol adu tamna kakhatli maton yauraba matamdadi yum kharada natlamdre yum phana yamna taba khun ama oiramle makhoina khun aduda changkhibada khun aduda leiramliba miyam mayum-mayumdagi chenthораktuna tumin leptuna yengi wadi amata ngangnadi makhoina Khambatonbu miyamgidamak leiba yum amada pusalli mi amadi sa kayagi makok sarutana ningthijana leitenglaba ka amada tangbal amada phamduna nupa ama leirammi Khambatonbu purakliba mayamsing aduna Khambatonbu mamangda thamlaga makok nona khurummi Khambatona khalli nupa asi makhoigi ningthau soidana oiramba tai